Djasabra awor nos ta bai tin un aktividat di reklutashon di atletanan i coachesnan. Dus ta un dia sumamente grandi eigenlijk pa nos di Special Olympics. Kaminda nos ta pidi eigenlijk na mayornan pa bini ku e hóbennan speshal, bini ku nan pa hasi inschrijving, anto pa laga nan tambe forma parti di e team grandi di Special Olympics. Aparte di esei tambe nos tin e coachnan tambe, pero nos tin mester di mas. Dus nos ta pidi e pueblo boneriano ku tin gana, ku tin e smak eigenlijk pa duna na e hóbennan aki, ègt pa asistí i duna di nan parti, inskribí pa nan por forma parti di e team dinámiko di Special Olympics Boneiru. Bo menshoná ku ta djasabra, djasabra di kuantu or pa kuantu or por inskribí? E ta bira djasabra for di 10 or di mainta pa 12 or. Nos ta bai hasi esaki simultáneamente na tres lokatie. E promé lo ta na Noord Saliña, nos ta bai tin na Cocari tambe, na Rincon, anto na e kantor mes di Special Olympics Boneiru, kual ta den kurá patras di Misa di Playa. Kiko ta e deportenan ku nan por inskribí p'e? Bon, nos tin seis deporte, te ainda nos a di focus riba dje. Nos tin e parti di landamentu, nos tin e parti di atletiek, nos tin e parti di bolas, nos tin e beach volley, nos tin baseball i futbòl. Nos no ta sigur ku tur e weganan lo wòrdu partisipá den e Kingdom Games, pero dependé kon e inskripshon bai, anto nos a wak ku e otro paisnan tambe ku a bin kompetí, ku nos por logra e seis deportenan ei. Esaki ta tuma lugá na Boneiru mes? Korekto, esei ta e weekend di 2 pa 4 di novèmber.